Pasiante Pasian, leitungah mihing tampi na bawl lakah, tua mi tampite lakah minam khat dingin na hong bawl Zomi in ka piankhak manun a hong bawl Pasian na min ka hong phat uh hi. Amen. Kicinna le ka hihna bangun Topa hong lamsang ding hi lecin ka inn kong uh kal khat zong a suan lo ding na tate ka hi uh hangin, nong itna in leitung mun khempeuh hong thehthangin, a pil lopi mah pilna nong pia a, a thei lopi mah theihtheihna hong guanin, ka tuntunna mun uah mite tawh liangko kikumin kikimin na hong siam a, Zomite thupha na hong pia a, mite nek bang, mite silh bang, mite ten bang hong tengsak Pasian, a hoih Pasian, na min siangtho phatin hong tawntung ta hen. Amen. Pa Pasian, nangman tunin Zomi sungah hong nawngkaisak thei ngaihsutna, hong kikhenkhamsak thei lungsim hoih lo khanin kha gilo nasepna khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Amen. Na mite lungsim sungah ki-itna, kipumkhatna hong guan inla Pa Pasian, minam bulphuh sangin nangmah hong bulphuh minam hong suaksak zaw ta in. Amen. Pa Pasian, nangmah in tuni-in minam a na hong bawl Zomite tunin Topa a hong bawl Pasian, nangmah hong mitsuan tawntung a, minam a ding, gam a ding, khua le tui a ding, innkuan a dingin nasem le a gualzo na tate hong hi kimciatsak ta in. Amen. Pa Pasian, hih Korea zik Zomi innkuan i vaihawmna nangman thupha hong pia in, a beisa in a lai kung lai dal tawh kivaihawm a kigel hi mah le tuni-in ah ka mit uh tawh hong musak in, hih hun sungah hun nuam hong zangsak Pasian, na hoihna ka hong phat uh hi. Amen. Tuni-in ah Pa Pasian, leitung mun tuamtuam ah hih zik tawh kisai ahi zongin, Zomi innkuan tawh kisai ahi zongin, a zakha a theikha mi tampi takte na Topa, Korea a om Zomite ki-it si e, thupi si e hong cih theih dingin tuni-in hih Korea a om mi zah zong a pha lo Zomite sungah ki-itna, kilemna, kithutuahna hong guan ta in. Makaih nop luatna, Pa Pasian, a na neih nop luatna lungsim a nei kha kei a kipan ka om khak uh leh hong hemkhia ta in. Pa Pasian, nangmah in makai dingin na sehte na makai ahih manin makaite nung a zui siam dingin thupha hong pia kimciat ta in. Amen. Pa Pasian, nangmah in tuni-in nangma hoihna le nangma deihna tawh kimakaih, kipawlna innkuan hong suaksak tawntung ta in. Amen. Inn ah hi ta leh, gam ah hi ta leh, tu-in ah Zomite in ah ka phawk det uh, kum sim a ka neih det uh Khuado pawi hun nuam sungah mun tuamtuam a zang ka innkuanpih uh hi ta leh, ka beh ka phung uh hi ta leh, ka Zomipih mimal kimte uh zong Topa, a bawlbawlna, om omna mah nangman thupha hong pia kimciatsak ta in. Kote tawh kibangin hun nuam, hun pha na zang kimciatsak ta in. Pa Pasian, tuni tu hun ciang dong nangman gualzawhna hong pia in, den a kisakhia la, den a kipulakkhia thu le late khempeuh kote a dingin Topa, khumin namtui in ah, mailam hun ah Topa, ka mit uh hong vaksak, Pa Pasian, thu hoih la hoih tampi hong zasak, hong ngaisak na tungah lungdam thu puak ung. Tuntung lai ding, ka zat lai ding hun le vaite khempeuh ah nangma thu nungtang pulakkhia dingte zongin, Pa Pasian, a kisakhia lai ding nangma min phatna, Zogam itna lasaknate a kipanin, Pa Pasian, a om lai hun le vai khempeuh nangman kithuah in thupha hong pia ta in. A kicing lote, a kicing lo Zomite, theihna kicing lote theihna hong guanin, neihna kicing lote neihna tawh hong guan a, mi tutna mun ah hong tusakin, mi omna mun ah hong omsak Pasian, na min siangtho kong phat det zawh nadingun tuni-in nangmah tawh hong kigamlasak thei ngaihsutna, gamtatna, lunggulhna khempeuh hong hepkhiatsak ta in ci-in, deihna le lunggulhna khempeuh na hih leh nangma khut sungah kicingin om ahih manin, na khut sungah Jesu min tawh apin hih thu teng ngenin na hehpihna kong phat uh hi, Pa Pasian. Amen.